Ngira nkengurukire kandi abari bagize jury, aba bariko baratanga amanota, kuko ntibyoroshe nk'uko babyivugiye bo nyene. Iby'ukuri nta mugwi n'umwe muri iyi migwi 16 yaciye ngaha, nta mugwi n'umwe utavuze ibijyanye n'igicaniro. Bose bavuze. Ni ukuvuga ko thème, kimwe twita thème, ijambo nyamukuru bategeza kubakirako indirimbo zabo, baragikoze. Nagira rero mbwira amakorali, ntihagire korale n'imwe ishavura. Hariho uwabaye uwa mbere n'uwabaye uwa nyuma. Mwumvise ko atariyo ntumbero jewe nari mfise yo kubagira aba mbere, abandi kubagira aba nyuma. Jewe intumbero nari mfise niyo kuza kubashimira gusa. Iyo niyo ntumbero yari yo kugira ngo nze kubakengurukira mwese. Mugabo nkaraba uburyo nobikoramwo biransiga, mbagije abandi rero baravuga bati bigenze uku, bigenze uku. Niryo ry'iri higanwa rero ryatunganijwe. Mwumve ko mwese tubashimiye, mwumve ko mwese tubakengurukiye, kandi urwo rurimbo rwanyu murubika hadata mwaririmbye ku bijyanye n'igicaniro, kuko mwumvise ko koko igicaniro gitegerezwa kubaho hano hantu. Ni ukuvuga rero izo ndirimbo zanyu nizo tuzohora twikora ko turirimba igihe icyo gicaniro kizoba kimaze kuzura, tuza gutanga amashimwe, tuza gushikiriza imitwaro yacu, tuza gukengurukira Imana aha hantu. Ndabakengurukira rero abagize jury ku gikorwa bakoze. Hanyuma ngira nkagirwa ko kugira ngo duce dutanga n'udushimwe, kuko amazi yazindutse ageze kure. Batanu ba mbere nibo tuza guha udushimwe dusumbasumbana. Hanyuma abandi guhera ku wa gatandatu gushika ku mpera 11, abo tuja kubaha udushimwe tungana. Nagomba rero mpere kuri aba bagize jury, umugwi wa jury, kugira ngo abe ari bo dutangura guha udushimwe. Bo kwegera hano hafi mushikirize akabahasha. Akabahasha kiwawe sivuga ikirimwo, ni wewe n'Imana yawe uza kubimenya. Mwakoze cyane, Imana ibahezagire. Pasiteri Patrice Ndikumana, mwakoze cyane, Imana ibahezagire. Alain Teddy Bimenyimana, mwakoze, Imana ibahezagire. Dorothée Uwimana, mwakoze cyane, Imana ibahezagire. Hervé Sindayigaya, mwakoze, Imana ibahezagire. Mubampera amashi menshi cyane. Mwumvise ingene babahamagaye mukurikirana, barabizi. Turafise korali Yesu ni Nyishu Kirengane. Iya kabiri ikurikire ni Ngiranze Vuba yo mu Rubiza. Iya gatatu, ndiko ndavuga muri bamwe batanu ba mbere, ni yitwa nyene Yesu ni Nyishu yo mu Karonge. Iyigira kane, Centrale Fekabu Nyamabere. Iyigira gatanu, Emmanuel Kanenga. Aba mbere aribo Yesu ni Nyishu Ikirengane, tukaba tubaha ibahasha y'500,000 n'ibitenge 18. Mushike hano mwakire, Imana ibahezagire cyane, Imana ibahezagire, Imana ibahezagire. Mwakire ibitenge 18. Aba kabiri twavuze yuko ari Ngiranze Vuba bo mu Rubiza, nabo tubaha ibahasha y'400,000 n'ibitenge 18. Mwakoze cyane, yego, mwakoze cyane, mwakoze cyane. Bitenge za murabinyarukana, mwebwe za muranyarukana ku mutima. Mwakire ibitenge 18. Aba gatatu aribo Yesu n'Inyishu Karonge, nabo tubaha ibahasha y'300,000 n'ibitenge 18. Murakoze cyane, murakoze cyane, murakoze cyane. Aba kane aribo Central Africa Bunyamabere, nabo tubaha ibahasha y'250,000 hamwe n'ibitenge 18. Aba gatanu aribo Emmanuel Kanenga, nabo tubaha ibahasha y'200,000 n'ibitenge 18. Mwakoze cyane. Hanyuma abasigaye bace baza bakurikirana, baturabire gusa ko abaza ari bo. Ni ukuvuga ko kuva abo 11 basigaye, ikorale yose iza kwakira amafaranga 100,000 n'ibitenge 18. Barakurikirana rero, baza gutora. Abakurikira. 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 Abakoze.